Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwalo la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe lati lipereka chigamulo chake mawa ngati ndikoyenera kupereka belo kapena ayi kwa anthu atatu amene akuwaganizira milandu yobera anthu ku Area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Kumawaku mbali ya boma yati yaonjezera chiwerengero cha anthu omwe likuwaganizira mlandu wakuba kuchoka pa anthu awiri kufika pa atatu, komanso laonjezera mlandu yakubayi kuchoka pa umodzi kufika pa awiri. Poyamba anthu awiri a Felix Magaleta komanso a Adam Tsoka ndi omwe amayankha mlandu wobera a Brian Tondoya lamya zam'manja ziwiri. Koma mbali ya boma yaonjezera a Obre Banda ponena kuti a Banda ndi a Magaleta komanso a Tsoka akuwaganiziranso mlandu wina wobera a Suzy kumwenda ndalama zokwana 100,000 kwacha ndi lamya yam'manja. Poonekera m'bwaloli atatuwa akana milandu yonse iwiri imene awatsegulira yakuba moopseza. Mbali ya boma kudzera kwa Dalileni Kalanguluka yapempha kuti awiriwa apitirize kuwasunga ku ndende pofuna kuti anthuwa asathawe kuyankha milanduyi atapatsidwa belo. Akalanguluka awuzanso bwaloli kuti mbali ya bomayi ili ndi mboni zisanu ndi zitatu zimene zipereke umboni wake pa mlanduwu. Apolisi adamanga anthuwa mwezi watha powaganiziranso milandu yakupha anthu asanu ku Area 25 mu mzindawu, limodzi ndi a Dyson Sinedi amene akuwaganizira kukhuzidwa pa mlandu wopha anthu asanuwa. Milandu yakubayi akuimvera ku bwalo la Senior Resident Magistrate pamene yokhuza kupha anthu akuimvera ku bwalo la Principal Resident Magistrate pamene akuyembekezeka kuyipititsa ku bwalo lalikulu m'tsogolomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.